Kau pehē pē ʻetau mākā e ngaahi foaki tēkali ʻo e ʻohi ʻa Niuhu. Ko e ngaahi ʻetau vakai ki he pongipongi, ko e ʻaho pongi ʻoku lahi ke fai maʻu ai e ngaahi siʻola. Fakamālō atu ki he kau ʻōfisiale kotoa pē, kinautolu ko eni ʻi he tō satu, fakamālō atu hoʻomou kātaki, ʻi he ngaahi fakakakato ʻo e feʻauhi ʻo e fānau. Pehē pē kiate kimoutolu ʻi he starter, ʻi he break, ʻi he tepi, mālō ko e siʻi fai ʻetau fatongia. Kei ʻoatu ai pē fakamālō ʻi he ʻoku letiō ko ia ʻi he loto tō, ke na hanga ʻo fakahola mai tonu atu ʻi he feʻauhi sipoti ʻo e taʻu ni. So Tonga Broadcasting live stream, ʻi he loto Tonga, ʻi he Fisi, ʻi he Broadcom, ʻi he Fisi lima. Live stream, ʻi he fakahola ʻi he ngaahi ʻaho ʻo e faiʻanga. ʻOku ʻi ai pē tuku atu e fakamālō, ʻi he fakamālō ki he Potungāue Ako, Potungāue Fakapuleʻanga, ki he Potungāue Moʻui. Ko e kau mai pē ki he kau tāne ʻo foʻou ia ʻi he hola ʻo e taha ʻaho ni, ʻa ko e PCC fakataha, fakataha ʻa Tonga, ʻi hono fai ko ia, ʻi he feʻauhi ʻo e taha fānau. ʻOatu e fakamālō ʻo e kau. Mālō ʻaupito, ʻi he fakamālō ki he Fakamoʻui, ki he tangata, fakatau pē ki he kau pē mātā ha keu fānau fesi ko hono ua, hon, ko ka ke tuʻo taha ke tau mana ka ke alo. Kau pē ki he fakatau pē, ka ke ko ia, fakamālō ki he kau. Ko e tau pē ke ʻoatu ki he kau lele, mita ke au, ko e feʻauhi ko ia, ʻa e sona, ko e tau pē, mamata ia. ʻO ko e pē ko e. Mālō, mālō, Session. Vahe hake ua, vahe hake ua. Faingamālie pē ke ʻomai e kau fānau. Kole atu ki he kau fānau, kau fānau, kapau lava ʻo tali ke na tiki e kau fānau. Ko e tiki ko e tiki, na ua ua. Ke fakakakato kae ʻomai e kau fānau, kau fānau. Ke fakangata ki he fānau, lau ke mahino, lau ke lalahi, ko e fua e fānau, lau ke lalahi, lau ke fakamaau e tau pē sinau loto. Mālie, mālie ka ua. Ko e laka ko ua ka te mai ua ko e te ne ngā ʻumu ki ua mo lau pē sinau loto. Mai na lio ka te tuai ke fao fao, tuai ko pē sinau loto. Ka ke ni fakalakalaka, fakamālō atu. Laka ni ko e ua ke tali ʻanga, ka hoko mai ʻa Tonga Sunday School. Mālō, mālō. Fānau ko eni ʻoku mou heka he tiki veve. Fānau ko eni tuʻu he ʻā, mou foki mai ki he sitepu ʻo tau ia. Tokoni atu maʻa e fānau kapau ʻoku ʻi heni, muli hoki tokasino hoki kāinga ke foki atu ke mou tau ia. Kau kolosi fua ʻoku ʻi heni, kolosi fua ki he kau lele ki he malaʻe, ko ia kolosi fua ki he kau hono lotu. Ke ui leva ki he toko fakatonga ke laka kau lele ki he kau lele ki he lotu. Mou kātaki mou tokoni mai, mai fakaʻua pē kau kahoina pē ke kau kinga lau mo ke mama. Ko e fakaʻua he ʻalu ko e hau kako he kau pē mo e. Mai hake ua. Mālō, mālō, mālō mo ʻetau kei kau fakataha mai. Mou muimui mai pē he anga ʻetau fononga. Ko e ʻunu atu eni ʻetau kātoanga sipoti ʻi he houa efiafi eni. Ko e mita 100 pē, lele fuka, ko ʻene lava ia ʻa e houa efiafi. ʻA ia ko e ngaahi lele mita 100 eni ʻoku tau teuteu atu ki ai he taimi ni. He taʻu 8, taʻu 9, taʻu 10, midget mo e junior. Ka ko e ngaahi hiti eni. Toe kiʻi vave ange lele ko eni. Ka ʻe kei ʻi ai pē ngaahi hingoa ʻoku nau ʻi heni ai. ʻIo, tuku mai e ʻuluaki hiti, fānau fefine taʻu 8. Nau kei ʻi loto he leini ʻi loto ko Hahake ia. Hahake ua ko Senitila Tongaʻuiha. Tongaʻuiha, mei Hahake ua, Hahake ʻuluaki. Tonga Side School ena ʻi loto. Ka kuo ʻosi motu mānoa atu ʻa e Hahake ua ko Senitila Tongaʻuiha. Maʻu atu e foʻi hiti ko ia. Tau ʻunu ki he hiti hono ua. Ko ʻetau fānau fefine taʻu 8 ai pē. Hiti hono ua. Ka ko e mita ʻe 100 eni ʻoku tau ʻi ai he taimi. Ko e hangatonu pē, tepi pē, sitāta pē ki he tepi. Fokotuʻutuʻu mai e hiti hono ua. ʻE meimei taki hiti pē tolu. Meimei taki hiti pē tolu e ngaahi foʻi lele. Tuku kehe ka toki fā ia. Yep, tuku mai. Hiti hono ua. Haʻu kātoa pē taimi ni. ʻIlonga pē leini kei matamata tatau pē. Hahake ena ʻe ua. Hahake ʻuluaki, Hahake ua, Tonga Sunday School. Nau fetaʻotaʻomi mai taimi ni. Hahake ʻuluaki, Hahake ua. Ko naua ʻi muʻa. Hahake ua ena ʻoku muʻomuʻa hake. Pea Sunday School. ʻE ko Hahake ua, ko Uinita Sili. Hahake ua. ʻE maʻu hake foʻi lele ko ia. Tonga Sunday School, ʻoku ʻi ai ʻa ʻAna Seini Moli. Pea mo Hahake ʻuluaki, ko Wendy Faingaʻa. Ngaahi foʻi lele ko eni. Uinita Sili. Ka ko e hiti tolu eni ʻoku tau ʻi ai. Ka ko ena ʻoku lave ki ai. Ka toe fā mai hiti, ko e ke toe ʻasi ia he tau lisi. Tuku mai, mita ʻe 100. ʻIkai ke toe ʻi ai ha toe peku ko ē. Hangatonu mai pē. ʻI loto ko ē vahe loto ko ʻEmelita Moala. ʻEmelita Moala ena ʻi vahe loto. Kita eni siʻisiʻi. Ka ko e ō mai atu. Nau ʻunu atu ai pē, ʻalu atu ki he tepi, ʻEmelita Moala ai pē. Mei vahe loto. Toki fihi atu e ua mo e tolu ai. Ko e hangē ko e lave, mou ʻosi meʻa mai pē ki ai. Ka ko e ʻuluaki ʻi he ngaahi hiti ko eni, te nau toki fakaʻaliʻali pē he fainolo ʻapongipongi. ʻOku toe hiti fā mai ia. Tau hangē ka tau toe hiti nima mai ia. ʻIkai ke, hiti hono fā eni ia. Tuku mai. Sunday School ena ʻoku ʻi ai he taimi ni, vahe Hahake, Hahake ʻuluaki ua, Sunday School, vahe loto, nau tolu ena ʻi muʻa he taimi ni. Nau ʻunu atu, ʻunu atu, Sunday School. ʻUnu ki muʻa Sunday School, fika ʻuluaki. Maʻu atu ʻe Tonga Sunday School ia foʻi hiti ko ia hono fā. Hiti hono fā, maʻu ia ʻe Tonga Sunday School. ʻA ia ko e tau ʻunu atu ʻa tolu he taimi ni. Naʻa tau ʻosi ko e kamata mai eni ʻa e taʻu hiva. Kamata mai eni e taʻu hiva. Hiti ʻuluaki eni e taʻu hiva. Ko e kamata mai ko eni. ʻIo, tuku mai. Nau matamata tatau mai ai pē nau tolu ai, ʻunu mai. Hahake nau kuo ʻosi ʻunu mai ki muʻa. Hahake. ʻO ua, Sunday School ena kuo ʻosi mamaʻo ʻaupito mai ʻa Fonofale Fahiua ena. ʻAlu atu ai pē ki he tepi ʻuluaki. Sunday School ia. Ko Fonofale Fahiua. Hangē ka tau ko e hiti ua ena e taʻu hiva. Ko e Sunday School ko ē ʻanenai ko Sela Kalapa ia. ʻA ia ko e hiti ʻuluaki ia e taʻu hiva. Ka ko e hiti tolu eni, hiti tolu eni. ʻA e tau fānau fefine, Hiva, taʻu hiva. Yep, tuku mai. Nau ʻunu mai ko eni. Vave ʻaupito e ʻunu mai Hahake ua. Kimberly ʻAkauʻola. Ka ko ena ko Sait School eni mo Hahake ʻuluaki. Hahake ʻuluaki. ʻOku ʻi ai ʻa ʻEpifania Tōmasi. Sait School ʻi loto ai ko ʻAsupa. Nau ʻunu atu ki he tepi. Hahake, pea toki Sait School. Hahake ʻuluaki, ko ʻEpifania Tōmasi. Ikuna e foʻi hit fakaʻosi ko ia ʻa e fānau fefine, taʻu hiva ia. Kei taʻu hiva pē mo eni. ʻA ia ka ko ʻenau hit fakaʻosi eni ʻanautolu. Taʻu hiva. Tuku mai. Hahake ena ʻoku ʻi muʻa. Hahake, Vahekolo. Hahake ʻuluaki, Vahekolo ua, pea mo Hahake ua. Nautolu ena ʻi muʻa he taimi ni. Nau ʻalu atu, ʻalu atu ki he tepi, ʻunu hake ʻa Vahekolo. Naʻe kiʻi ʻunu hake ʻa Vahekolo ua ki muʻa. ʻUnuʻunu atu ai pē tautolu ai. ʻE taʻu 10 ia. Taʻu 10, ko e hiti ua eni ia. Hiti ua eni ia e fānau fefine taʻu 10. He anga ko ē ʻeku vakai ki he tuʻu ko ē ʻa e lisi. ʻOku taki tolu pē ia, ʻoku tau taki tolu pē. ʻOkei, tuku mai. ʻŌ, toe foki, toe foki. Hangē ʻe ʻunu ʻa e foʻi hiti ia ko eni ʻo toki haʻu fakaʻosi. Kae ʻunu mai hiti hoko ia. ʻUnu mai hiti hoko ia. ʻA ia ko e hiti tolu ia. Ko ʻenau ʻunu mai nautolu ki muʻa. ʻA e kiʻi holomui atu e hiti ko ē naʻe toki lele ʻo kiʻi mānava. Tuku mai. Nau matamatatatau mai ʻo siʻi ʻasi mai ki muʻa he taimi ni. Ko Vahe Hahake, Vahe Hahake ua. Ko Roselyn Vehikite ena ʻoku ʻi muʻa. Roselyn Vehikite, ʻoku ʻi muʻa. ʻŌ, toe humu ia. ʻUnu hake ongo tama Vahekolo ia, ʻuluaki ua he taimi ni. Vahekolo ʻuluaki, Vahekolo ua, ʻuluaki ua ia, Salome Taliai. Pea mo e Vahekolo ʻuluaki, kātaki ko e ke ʻasi e hingoa ia heni. Ka ko e mui Hahake ua, Roselyn Vehikite. Fakaloloma ia ʻene tō. Mitseti, tau ʻunu atu ki he mitseti. ʻIkai, ko e kātaki, ko e foʻi hiti naʻe holomui ko ē ʻanenai. Ko eni nau ʻunu mai ko eni. ʻA ia ko e fānau fefine taʻu 10 ai pē eni. Ko ʻenau hiti fakaʻosi eni. Nau toe ʻunu mai ko eni. ʻUnu mai. Hiti fakaʻosi. ʻI loto mālie ʻoku ʻi ai ʻa Hahake ua. Ko Liana Laiseni. Ka kuo ʻunu hake ʻa Sait School ia ʻi he leini ʻi loto, Lavili Puloka. ʻAlu atu, ʻalu atu ki he tepi, Lavili Puloka. Tonga Sait School. Tau ʻunu atu ai pē tautolu heni ki heʻetau fānau fefine mitseti. Hiti ʻuluaki eni mitseti fefine. Tau ʻunu tautolu ki he mitseti. ʻUnu tautolu ki heʻetau mitseti he taimi ni. Hiti ʻuluaki, mitseti, fefine. Mālie ʻaupito e lele fānau ko eni. ʻI ai e kau tuʻukimuʻa. ʻAsi mei he fānau ʻa e mitseti fefine. Teuteu ki he hiti ʻuluaki kei fuka kulokula mai pē ʻa e sitāta. Pehē ki he tepi. ʻOku kei fuka kulokula mai pē mo e tepi. Teuteu. Yep. Tuku mai. Tau ʻunu mai, ʻunu mai. ʻI loto ʻUkaiasa High School ko Tupou Mei eni mei Vahekolo ua, fekauʻaki mai taimi ni, ʻi loto tafaʻaki pē ko Pisila Tapui. ʻI tuʻa ia naua ʻoku ʻi ai ʻa Funaki ai, ka kuo nau aʻu ki he tepi taimi ni. ʻAlu atu ai pē Tupou Mei. Tupou Mei ia mei Vahekolo ua. Ne ʻuluaki atu e foʻi hiti ko ia. Tau ʻunu ki he hiti hono ua. Yep, tuku mai hiti hono ua. Nau ʻilonga mai Tonga Side School, Siofau, Siofo Laupangai. ʻI loto ai pē ia ʻoku ʻi ai ʻa Hahake ua ko Lute Potoʻi, Hahake pea mo Vahekolo ka kuo ʻosi ʻunu atu ʻa Siofo Lau, Tonga Side School. Siofo Laupangai. Tonga Side School. Maʻu atu e foʻi hiti ko ia. Tau ʻunu atu ki he hiti fakaʻosi. Tau ʻunu ki he hiti fakaʻosi he taimi ni. Mitseti. Fefine. Tuku mai. Haʻu e mita 100 ko eni nau kei matamata tatau mai pē nautolu ia. ʻOsi mai ʻa Lile Veaʻila. Lile Veaʻila. Tonga Side School. ʻIkai toe ofi ha taha ki ai. ʻIo. Fika ʻuluaki ai pē ia. Toki fakahokohoko mai pē toenga. Hangē ka tau ko e kiʻi vakai foki vave ʻaupito ange foʻi lele ko eni. Mei he ongo foʻi lele ko ē kimuʻa ai. Ka ko e lau te nau toki veteʻi pē ʻi he fainolo. Ko Lile Veaʻila, pea mo Siofo Laupangai mei Tonga Side School. Tupou Mei, mei Vahekolo ua. ʻA e hingoa ia. Mākaʻi atu he mitseti. ʻUnu tautolu ki he junior. ʻUnu tautolu ki heʻetau fānau fefine junior. ʻUluaki hiti eni, ʻoku ʻi ai he taimi ni. Tuku mai. Nau ʻunu mai ko eni, vave ʻaupito e ʻunu mai kimuʻa ʻa ʻIva. ʻIva Halapua, Tonga Side School, kuo ʻosi mavahe atu ai pē ia kimuʻa. Aʻu atu ki he tepi he taimi ni. ʻIo ko e star ena ia ʻa e Tonga Side School, ko ʻIva Halapua. Naʻe mou meʻa mai ʻanenai naʻe kau ia he kau foaki mētali. ʻAnenai. Naʻe ko kau ia he kau ʻuluaki foaki mētali. ʻUluaki maʻu mētali ko ia ʻaho ʻuluaki. Tau ʻunu atu ki he hiti hono ua. ʻUnu atu ki he hiti hono ua. ʻIo, tuku mai ʻo, toki taofi atu. Toe kiʻi taʻofi atu. ʻOsi maau mai ʻe Tepi ia. Starter eni ʻoku toe fokotuʻutuʻu mai ko eni. Tuku mai. Haʻu. Mahino ʻaupito ko e mita 100 eni. ʻIkai ke taha toe veivei ua. ʻUnu mai ʻa Vahekolo pea mo Hahake. ʻUnu hake Vahekolo ʻuluaki ʻi he leini loto ko Lou Hangale Lātū. Mei Vahekolo ʻuluaki. Mālie ʻaupito e langalanga mai ʻa Lou Hangale Lātū, Vahekolo ʻuluaki, maʻu atu e foʻi hiti ko ia. Tau ʻunu ki he hiti fakaʻosi ʻa e fānau fefine junior. ʻA ia ko e lava eni e fānau fefine, ka tau ʻunu ki heʻetau fānau tangata. Mita 100 eni ʻoku tau ʻi ai. ʻA ia ko e ʻosi pē ko eni ʻetau lele mita 100, ko e kau lele tatau pē, te nau toe vilo mai ki he lele fuka mita 100. ʻIkai ke. ʻA ia ko e ongo ʻiveni fakaʻosi pē ia ʻo e ʻaho. Ko e ʻiveni fakaʻosi pē ia ʻo e ʻaho. Mita 100 ko eni, mo e lele fuka mita 100. ʻOku ʻiloa pē ko e lele fuka motumotu. Tuku mai. Nau ʻunu mai ko eni, ʻilonga mai e ʻasi ʻe Vahekolo. Vahekolo ua, Vahekolo ua, ʻoku ʻi ai ʻa Sālote Pasikala, ʻi hono tafaʻaki pē ko Palolo Misa, ka ko ia, ʻunu atu nautolu ia. Lātū Pasikala, ko e kātaki ko Sālote. Sālote Pasikala, ko Vahekolo ua ia. Maʻu e foʻi lele ko ia. Tau ʻunu tautolu ki heʻetau fānau tangata. Taʻu 8. Fānau tangata taʻu 8. Mita 100. Hiti ʻuluaki. ʻIo, tuku mai. ʻAlu, ko e ongo tama ena ʻi muʻa ko Saisikulu pea mo Hihifo. Saisikulu ko Feʻofaʻaki Lātū. Feʻofaʻaki Lātū, pea mo e masiʻi Hahake, ko Fangaʻuta Tanginoa. Ka ʻoku na aʻu atu he taimi ni ki he tepi, Feʻofaʻaki. Feʻofaʻaki Lātū, Tonga Saisikulu. Tele ofi hake pē hono tafaʻaki ʻa Fangaʻuta Tanginoa mei Hahake. Hahake ʻuluaki. Ka naʻe kiʻi fakalakalaka atu pē ʻa Feʻofaʻaki. Tau ʻunu tautolu ki he hiti ua. ʻUnu tautolu ki he hiti ua. Tuku mai. Haʻu e foʻi toko valu. Mahino ʻaupito leka Hahake ena. ʻOua, leka Hahake ena ko Soane Manuhaʻapai ena. ʻOku fakafekiki loto ʻa Vaheloto. Vaheloto ka ko e leka Hahake. ʻOua, Soane Manuhaʻapai. Hahake ʻuluaki ia. Ka ua hake ki ai ko Hensolo Pola. Mei Vaheloto. Ka ko Soane Manuhaʻapai. Hahake ʻuluaki. ʻUnu atu tautolu he taimi ni ki he hiti hono tolu, hiti fakaʻosi eni ʻetau fānau tangata midget, kātaki, taʻu 8. Fānau tangata taʻu 8. Tuku mai. Haʻu. Mahino ʻaupito ʻasi e masiʻi Vahekolo. Vahekolo mo ko Saisikulu. Saisikulu ena ko Fīnau ena. Fīnau ko Vahekolo ko Duncan. Fīnau pē mo Duncan. ʻOu, ia uē. Duncan. Si. Toe tolo saini ʻa Duncan ia tō ki lalo. Si. Kapau naʻe lele fakamātoato e masiʻi naʻe ofi pē ki ai, ē? Tangikeni Tuʻitakau mei Vahekolo ua. Lele atu ai mo ʻene kiʻi tolo saini ʻana ia humu ia ai, ʻosi ai pē. Kae ʻunu atu ai pē ʻa Fīnau ia mei Tonga Side School. Ke ne ikuna ʻenau lele ko ia. Tau ʻunu atu ki he taʻu 9. Fānau tangata he taʻu 9. Mita ʻe 100. Ko e ngaahi hiti eni ʻoku tau ʻi ai. Taʻu 9. Fānau tangata. Tuku mai. ʻIo. Ko e Kauleka ena ia. Vahekolo ena. ʻOku na taʻomi mai. Ko Vaheloto ena ʻi loto mālie heni. ʻOku ʻi ai ʻa Ethan Lopeti. ʻI tuʻa ʻoku ʻi ai ʻa Stanley Latu. Ethan Lopeti. Vaheloto ia. Pea mo Stanley Latu. Ko Stanley Latu, naʻa ne ikuna atu ai pē, kātaki ko ʻEtimoni. ʻEtimoni Fohe. Vahekolo ua ia. Ko ia naʻa ne maʻu atu ʻena foʻi lele ko ia. Mālie. Tau ʻunu ki he hiti ua. Tau ʻunu ki he hiti ua. Ko e hiti hono ua ʻetau fānau tangata taʻu 9. Muli mai. Au haʻu ko eni manga mai kau tama ko ena mei Hihifo. ʻAi ke, masiʻi vahe Hahake ena kuo ʻosi ʻunu mai ki muʻa. Ko Pelikani Mafua. Tafaʻaki pē ko Simote Malani. Mei Tonga Side School. Ka kuo ʻosi ikuna atu ai pē ia ʻe Hahake, ʻuluaki. Ko Pelikani Mafua ia. Tau ʻunu atu ki he hiti hono tolu. Tau ʻunu ki he hiti hono tolu. Hiti fakaʻosi ʻo e taʻu 9. Tangata, tuku mai. Haʻu ko e Kauleka ko ena ko e masiʻi ena mei Hahake ena. ʻUluaki, Sione Fīnau. Ko ena ʻoku ʻi muʻa, ʻunu hake hono tutuliki ʻa Vaheloto ko ʻIpeti ʻAipolo. Mei Vaheloto, ʻIpeti ʻAipolo, Vaheloto. Ikuna e masiʻi ko ia, foʻi hiti ko ia. ʻUnu tautolu ki he taʻu 10 he taimi ni. Tau ʻunu ki he taʻu 10. Fānau tangata ai pē. Tuku mai. Taʻu 10 eni. Manga mai kau tangata. ʻIo, masiʻi ena mei Vahekolo ʻuluaki. James Murphy. Ko ena kuo muʻomuʻa hake ia he taimi ni. ʻUnu hake ai pē ki he tepi. James Murphy. Vahekolo ʻuluaki. Toki ʻunu atu ai pē mo e toenga, nau tau fetuli atu ki he ua mo e tolu mo e fā mo e nima mo e ono mo e fitu mo e valu. Ko e hiti hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. ʻa ʻetau fānau tangata. Ko e lisi, ʻoku lele mai heni ʻa Vakameilalo Christian, Hihifo ʻuluaki ia, Nelson Pōleʻo, Hahake ua, ʻIpeni Moimoi, Vahekolo ua, ʻOfa ʻOtuafi, Vahekolo ʻuluaki, ʻEpalahame Tuʻilape, Vaheloto, Pennsylvania Tufunga, Side School, Owen Mafua, Hihifo ua, Malakai Vailea, Hahake ʻuluaki. ʻIo, tuku mai. ʻI kamata, ʻilonga mai mei siʻi Vahekolo ʻi loto. Ko ena, Vahekolo ena mo Tonga Side School. Tonga Side School, Pennsylvania Tufunga, pea pehē foki kia ʻIpeni Moimoi. ʻIpeni Moimoi, Pennsylvania, ʻio, Tonga Side School. ʻO, naʻe kiʻi, naʻa punou lou atu pē ki he meʻa. Ka hangē ka naʻe kiʻi faingamālie ʻa ʻIpeni, ē. Vahekolo ua, naʻe matatatau pē, pea mo Pennsylvania Tufunga. Tau ʻunu ki heʻetau hiti fakaʻosi. Lele mai heni ʻa Kelekolio Poʻuli, ko Hihifo ua, Melino Halapua, Side School, Vilisoni ʻIkafanga, Vaheloto, Kalakaua ʻUlupano, Hahake ʻuluaki, Taniela Sila, Vahekolo ua, Motuliki Sione, Hihifo ʻuluaki, ko Senita Paehelotu, Hahake ua. Nautolu ia taimi ni ʻoku nau lele mai ko eni. Tuku mai ʻo, toe kiʻi foki, toe fakafoki. Nau toe foki pē ʻo toe restart mai pē. Nau toe foki pē ʻo toe restart mai pē. ʻIo, tuku mai. Matatatau mai pē anga ʻenau lele ki. ʻOva mai ki muʻa Melino. Halapua, Tonga Side School. ʻI hono tafaʻaki heni ko Vahekolo ua ko Taniela Sila. Taniela Sila. Pea mo Halapua. Sila mo Halapua. ʻI he ʻuluaki mo e ua he taimi ni ʻalu atu. Hangē kiate au ko Side School, ē. Masi ko ena ko Melino Halapua. ʻIkai ke na fuʻu faikehekehe ʻa ʻena lele mo Taniela Sila. Mei Vahekolo ua. Ka ko ia, ko e lava atu ia ʻetau fānau tangata tau 10. Tau kiʻi ʻunu hake ai pē ki heʻetau mitseti. ʻUnu hake ki heʻetau mitseti. Hiti ʻuluaki e mitseti tangata. Petelo Vuniwanga, Vuniwaka. Side School, Fōniki Pōmana, Vaheloto. Ko Bonakes Tāfolo, Vahekolo ʻuluaki. ʻUluaki Vea, Vahekolo ua. Suliasi Salalilo, Hahake ua. Maʻafu Noa, Hihifo ʻuluaki. Samuela Kula, Hahake ʻuluaki. Fatongia Tupou, Hihifo ua. Nautolu ia he taimi ni, nau hiti ʻuluaki mai. Tuku mai. ʻI vave ʻasi loto ʻa Vahekolo. Pita Māhina, mei kātaki ko ʻuluaki. ʻUluaki Vea, mei Vahekolo, ʻosi motu mānoa atu ia. ʻUluaki Vea, mei Vahekolo ua. ʻI hono tafaʻaki tuʻa ko Petelo Vuniwaka. Mei Side School naʻe fika ua hake. Ka ko ʻUluaki Vea. Hiti hono ua, lele mai ai ʻa Penisimani Kātoa mei Hahake ʻuluaki, ko ʻUvea Nataniela mei Hihifo ʻuluaki, Siolangi Latavao mei Hahake ua, Pita Māhina mei Vahekolo ua, Suka Kama, Vahekolo ʻuluaki. Palu Tuʻineau, Vaheloto, ko Kezura Fahiua, Side School, Masalu Tangimausia, Hihifo ua. Tuku mai. Mahino ʻaupito e tuʻunga ko eni ki ʻasi Mataisipulu pea mo Vaheloto. ʻI loto. Ka ʻoku mamaʻo ʻaupito e ʻasi ʻa Hahake ʻuluaki, Penisimani Kātoa. Mei Hahake ʻuluaki. Penisimani Kātoa. Hahake ʻuluaki. Hiti fakaʻosi. Tangiloto Pahulu mei Hahake ua. ʻIo, nau tuku mai nautolu ia. Ko ena, ko e masiʻi ena ʻoku tau talanoa ko ē ki ai. State School, ko Meki Sita Tupou. ʻI hono tafaʻaki pē ʻoku ʻi ai ʻa Vahe Hahake. Ka ko ena ʻoku na taʻotaʻo mai ki he tepi he taimi ni Hahake. Vahe Hahake ʻuluaki, ko Sitaleki Fiefia. ʻE ikuna atu e foʻi lele ko ia. Pea mo Meki Sita Tupou mei Tonga Side School. Sitaleki Fiefia. Hahake ʻuluaki. Kae kehe, ʻunu tautolu ki heʻetau fānau tangata ʻa e junior. ʻA ia ko ʻetau lele mita 100 fakaʻosi eni. Pea tau ʻunu leva ki heʻetau lele fuka. Fokotuʻutuʻu ki ai. Hiti ʻuluaki, ko Veaniua Kava, Hihifo ua, Sione Kaulave, Side School, Tupou Toutai, Vaheloto. Lakanga Monū, Kolo ʻUluaki, kae kehe, nau ʻunu mai. ʻOsi mahino ʻaupito pē ʻa Kolo ʻUluaki. ʻA e lele mai ko eni, ko Lakanga Monū. Lakanga Monū, ʻikai ke toe ofi ha taha ki ai, ko ʻene ʻalu ʻana ia. Vahe Kolo ʻuluaki ia. ʻOma ʻaupito e foʻi lele ko eni pea toe vavahe ʻaupito lele pē lele masiʻi. Lakanga Monū. ʻUnu ki he hiti hono ua. Filimoto Tuʻifua, ko Hihifo. Ko Pala Fīnau, ko Hahake. Tēvita ʻAhomana, Hihifo. Nua Faʻu, Hahake. Henry Maea, Vahekolo. Samson Kau, Vahekolo. ʻIsaia Tahafe, Vaheloto. Rodney Matakaiongo, Side School. Ko e hiti hono ua ē. ʻIo, tuku mai. Manga mai kau tangata, kau junior eni, ʻosi ʻilonga ʻaupito pē te haʻu ia heni, ʻa Vahekolo ʻuluaki, Samsoni Kau. Samsoni Kau pea mo Filimoto Tuʻifua. Samsoni Kau, Filimoto Tuʻifua, naʻa aʻu ki he tepi. Ngalingali naʻe kiʻi ʻunu hake ʻa Filimoto. ʻO kiʻi fakalaka hake Hihifo ua. Pea mo Samsoni, ē? ʻIkai ke. ʻUluaki ua pē naua. Ka ʻoku ʻikai ke fua ha faikehekehe. Fai lahi. Filimoto Tuʻifua. Mei Hihifo ua ia. Tau ʻunu atu ki he hiti fakaʻosi. Mita ʻe 100. Junior. Lele mai hena Sefo Afu, mei Hihifo. Hiko Foʻou Mafi, Hahake. Maʻasi Tapa, Side School. Lolomani Taea, Vaheloto, Martin Moʻunga, Hahake. Pea mo Samson Taliaʻuli, Vahekolo ua. ʻIo, tuku mai. ʻIo, kiʻi ʻunu mai ko eni, masiʻi Vahekolo ena kuo ʻosi mavahe mai ia ki muʻa, ʻikai ke toe felāveʻi ha meʻa. ʻAlu, ʻalu ai pē. Vahekolo, fika ʻuluaki ia. ʻUluaki ai pē, mou fakamolemole atu, kapau mou meʻa mai pē ki he fofonga ʻa e leka, mou ʻilo pē he fāmili, ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha hingoa ia ʻasi heni heʻetau lisi, ē? Vahekolo ʻuluaki pē ena, ko ʻene ikuna atu ē ia. ʻA ia ko ʻene kakato ia ʻo ʻetau mita ʻe 100. Kakato ia ʻo ʻetau mita ʻe 100. Ka tau ʻunu atu. Teuteu heni ki heʻetau lele fuka. Kei fakamālōʻia ai pē foki. Fakamālōʻia ai pē ʻetau kau sponsors. ʻIa, fakamālō lahi ai pē koeʻuhi ko e fengāueʻaki. Ko e konga mahuʻinga, ko e fengāueʻaki vāofi. ʻE Faʻema. Broadcom, mo ʻetau live streaming, ʻetau Facebook, pea foki ʻetau YouTube. ʻA ʻetau fengāueʻaki, ʻe fakamafola ʻa e ngaahi kātoanga sipoti. ʻA ia, ʻoku ʻi ai e ngaahi sipoti ko eni, ngaahi ako. Fakamālō atu. Fakamālō atu ai pē foki ki he MIA, Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. Malumalu ai ʻetau sipoti. Fakamālō atu ki he ʻōfisi ʻo e Talafekau Lahi ʻa ʻAositelēlia ʻi Tonga ni. Fakamālō atu ki he ʻōfisi ʻAmipasitoa ʻo e Lepupelika Siaina ʻi Tonga ni. Fakamālō atu ai pē foki kia Sēmisi Sika ʻo e Fakafofonga Fale Alea Tongatapu 2. Fakamālō atu ki he poupou pē siti kakato ʻa Sēmisi mo e ʻōfisi ʻa Tongatapu 2 ki he ongo timi ko eni ʻa Vahekolo. Vahekolo ʻuluaki, Vahekolo ua. ʻOku ʻi loto ai ʻa e Tongatapu 2 ia ai. Fakamālō lahi atu. Toe ʻoatu pē fakamālō kia ʻIlaivaha Tovehe, pea mo e Tisa Insurance. Tisa Insurance. Mālō ʻaupito e tokoni, mālō e poupou. Tokoni maʻu pē ʻi heʻetau fakamafola ʻetau ngaahi sipoti. Ko ʻetau ngaahi sipoti, ko e tokoua moʻoni ena ʻo e Broadcom, ko e Tisa Insurance. Ko e ʻoatu ʻetau ngaahi sipoti. Ko e fakamālō lahi atu. Tau ʻunu atu ai pē tautolu he teuteu ki he lele fuka. Mālō, mālō, mālō. Fika telefoni.